Disanda siaraka to ma'syuting? Disanda siaraka to ma'syuting? Merasa te. Merasa. Iya. Merasa te. Parang-parang sih dia. Iya. Disanda siaraka to ma'syuting, Do? Disanda siaraka to ma'syuting? Oh iya. Baru to pararang sih, ditaruh to motor. Iya, te pararang marasa tanta. Napa ada beli kemai te, napa ada muyo? Oh, iya, mau te. Ndende. Ya te ma. Siapa? Bukunna jo. Pakote siapa mi simpul e? Oke. Apa itu? Iya. Karena mana susiame to ada pengerarang mi raya tangemun. Tangemun bai. Pengerarang ya. Tadi abang aku kamu deh. Oh, tania Columbus te, pembasian te. Ya, aku apa tadi abang aku mau. Nang bai kan jano kale bungkung kamu juga ubai. Iya, oke. Oh, tadi liu mo ko pa. Tangkot taliu mo. Tabe mo jika. Taruh tak usaha kamu ka. Oke, kai. Tanga jaju kamu. Oh iya. Adi abi kade buku otak tambuta. Leping warga ya. Ada, mantap. Ada kah? Kade mau pengarang. Oh, iya, Pak. Oh, iya. Dia kande, Pak, pergi kande. Iya, pakai tani. Kande lu, gue. Dia mau duku ya. Tadi abon nompit ya. Tadi abon nompit, weh. Tadi pa Irman lah. Tadi pa kamu yang menonton. Oh, di Oh. Dikua tadi ambil. Nak wajar kita lek papiong. Tania mai Columbus deh. Ya, bira ke sikande buko tatambu telena. Le, tae pani mikilai tu ma'syuting le. Susi sampai tae dikilalai. Maler ka ma'deda-deda sampai. Iyo, na maler ka ma'deda-deda sampai lako protokol ki mani kumande. Kilalai pi daun deh. Oke, baik. Oh, masarapa mo bosku e. Masarapa mo dolo mani kumande. Iya. Iya. Daerah ketuak. Dennya ada kapan? Mari kombe. Woi, biasa. Wah, mantap bosku. Luar biasa. Oke, guys. Kumande? Tolong kena. Tolong ki kumande. Oh, nak ya mau syuting ya, apa berarti ya? Oke, guys. Weh, tidak. Iya, la susi bangmo anakna, kalau tau sangka, berarti mau sangka'na, baik dengan dan kepada Iatu rombonganna mentama rombonganna Sidi Geldi, Ketua Pasang Batu, rombonganna Bung Jusri Sumbawa, rombonganna keluarga Nenita. Parinding rombonganna Rene Wanri, Tallang Sora Buntao, rombonganna Bupati Batu Albert Madau, Sangatta Kalimantan Timur, rombonganna Magil Batu Massi Madau Batua, rombonganna Magil Batu Massi Madau Batua, rombonganna Ne' Dolin Bamba Tiro Padang, rombonganna Bapak Megi Palopo, rombonganna Siska Lamban Batam, rombonganna Ne' Sian Sombo, rombonganna Manda sola adinna Sombo, rombonganna Ne' Eko Parinding, rombonganna Magil Batua, rombonganna Pak Farel Makula Karassi, rombonganna Nenek Katope Bung Pose Buntao, rombonganna Pak Gian Puncak Jaya Papua, rombonganna Bung Geldi Deri, rombonganna Bati almarhum Ne' Kappa Bamba Tiro Padang, rombonganna Sultan Topondan, rombonganna Mak Sultan Topondan, rombonganna Pastor Arda Makale. Iya, iya, nasang satu rara buku, balendu rongkote tarang pagadi pamaluangan. Ini sini, kita tuh. Oh, iya. Jadi, kupala aku kita ketertiban. Ya, dadi tolong. Ni dani siduku tu sepu-sepuna. Iya. Iya. Ya, kita anu kara. Masalahnya taruh kara, na pewolo. Iya. Terus yang moto. Bai sala tiro mo tu de kapala do bialang. Sapararara re to da. Iya. Iya, jadi ya duka te kamu tu matuangki. Ya milan te gurri tu temajang lalu tangga ada omong bagian ni. Iya. Bisa saya te guru. Ya. Kita bagi hasil. Oke, bosku. Mantap. Oke. Selamat tahun baru. Oto kaitan itu. Oto, iya. Oto. Tambahan rombongan. Halo. Rombonganna Romeo Wisu Tatua ST, ba'tu Ketua DPRD Kabupaten Teluk Bintuni, jomai Bintuni Papua. Rombonganna Jeffrey. Pak, pulang sudah? Rombonganna Jeffrey. S.Sos., DPRD Kabupaten Teluk Bintuni, jomai Bintuni Papua. Oke, guys. Ini beri kesempatan. Ada siapa nih, teman-teman, atau apa pernah? Wah, guys. Ma'tollo' omi ki dao kita, guys. Iya. Tollo' omi ki. Iya, kita lo, ya, yang sudah memang yang satu. Rombongan Romeo Yusuf. Oke. Tatuta SP. Oke, perlongko. Nih, pertama itu mangkana disa'bu sanganna. Tae' penna la, maka pergi kumande, tae' penna. Siapa le to? Mana tete lima itu sih tete pa. Oh, na, ya mau kuda kada to pa. Dipokado mikilan bagi dokin na. Iyo. Oke, ya. Oke, tiring gratis. Itu adingku daya kubagan pertama. 20 giga paket mi. 20 giga nala sampai bulan 6, tanggal 6 bulan 2. Iya, macam kau, sampai tanggal 6. Oke, guys. Tae' apa tu kumande nala? Oh, jam kan, anu, sarapan. Kumande na birak tae'. Iya. Halo, assalamualaikum. Oke, silakan duduk dulu, Bunda. Salam sama Coy Ompit. Oke, Itor. Salam sama Coy. Oke. Hai, guys. Wah. Oke. Terima kasih. Yo, ya topengna Nenek Subuh, tunumi. Oke, dong. Makan kacang. Iya, pertama ini itu rombongan Mangga Pasar. Halo, guys. Oke, Tando Jepri Saludu. Oke, baik, terima kasih bintang-bintangna. Iya. Acara di mana ini? Di Buntao, guys. Bersama Nenek Clara dan kawan-kawan. Oke. Makan, guys. Halo guys, wih. Banyak gadis-gadis sana, guys. Oke. Oke, dari Batu Tumonga. Weh. Sesean punya. Oke. Mantap. Wah, masih ada yang tidur di bawah, tidak dapat ini, guys. Halo, guys. Oke, guys. Wah. Oh, masih ada Mak Tete, eh. Lagi aka, tidak sih. Halo, Kak. Oh, hai, hai. Rondong dipaumba'tengi inde. Issong dibaga dio te sa'dena tongkonan ratan dipannoni alu dio te sa'dena inde kaisungan. Hei, iara tondok metunda to mamma' lako ba'bana lembang. Rara meruang kolong lako rimpo tualli. Hei, merara tongan nene'na, bande ina tu dolona. Untandai padang rokko, kalebu batu ramparan. Manarang to manca sampe, tekken bassi bande ian sesindo indo' batu. Untandai padang rokko, kalebu batu ramparan. Napabendan di banua naosongki lando longa, sola te alang ma'dandan, bali to ma'parang-parang. Awai. Apa perka dikampai? Weh. Hai. Ketemu lagi kita. Aduh. Bendan kalandona sangka' lai budandan palelean. Bendan simpuang batu. Tunannang bara' kayan duku'. Bendan palangka madao lempo bumarran tungkasanganna. Inang sena ia karo. Manarang tongan tumbating bande untan rosso mario. Darang bu'tu la sisinna la sipaling padaona. Woi, la kumande miki. Irangkanni ussaeran kambutu rara'na rekke lambena, goreng ri gallang padang ri kalena, lendu' tama te ada'na kalampona sangka' tu gadung tama te sangka'na, layukna dandang kalelean. Dipabendanni inde lantang tau la'bi, dipatunannang inde garuda angkulanta. Dipalilingi lantang tau la'bi. Kaya karambau bogalleng kona lilambi. Oke, Bung Geldi. Boleh tuh. Lagi kuademmo gaina tang mamma', tang urraban bulu mata ma'lolloan tutu bongi. Oke, silakan, Ambe'. Makamban mali' lako batang dikalena, manimpa kaboro' lako tondon to Oke, ya. Hei, kukua inda siapa tu midaka tu la nenne' pipiangki. Sae nasangmo tongkon alla lako pangalolloan sangka', anggo solan doti langi' turiang seleng sirende. Toli garaga masuli' toli kombong darang buku, darang allo sangkang pala bintoi sanggaranganna, ratu langi' sanggaranganna. La dilambi'i bambana tallu lembangna, passakkana padang ri Sanggam. Ke pantaranakna rinding dao mintu' usapan kua-kua. Pa'dende-dendena sia pomoda. Taruk turiangna tadinan dolalanni allo angina. Dilangka pa'taunanni tonna bendan to pada tindo tonna tunanna to misa' pangngimpi. Sia nai lolo tungkasanganna tiumba rara buku lali'na sangleatungan. Menggaronto' do mai padang ri Matua, nakarana tongkonan pangalloan esungan pa'kalandoan tongkonan gorang. Awa tempo balik taruh kila. Awa tempo balik salam. Bye bye, bosku. Iyo, ilo ni. Ilo ni. Oke. Ilo tak. Nanai benda nasola gayana natanduk tata natunannangi solong talapang natakia bassi amba bunga tungkasangan. Oke, guys. Oke. Mantap. Woi, woi, woi. Senyum, ya, senyum. Oke. Mantap. Lante padang di Buntao', tiumba padang di Tallang Sura' lili'na. Kaparengkesan Issong Kalua'. Lili' tontong matondok na nene' mito nene' tingkamben bala tedong dainanna to dolo mipotorudu. Lagi kumatummi melori banuammi ressendorang lewata'mi. Tommi annola tambo malolong deteranna nanuanna tanggelok-gelok. Milambi pole bambana te tongkonan esunganna inde tongkonan bo'pong. Oi. Rantan loho ba'bana. Sale urang tarampakang. Ta'alellenge budinna Puang passembang tang ditirona nalellenge tang nawasei nasembang tang. Halo, guys. Kamu begini, guys. Dari mana ki? Dari Lempo Sesean. Lempo Sesean. Oke, Lempo. Lempo apa tadi? Lempo Sesean. Lempo Sesean. Lempo Beruru raka, Lempo Reke raka. Hah? Lempo Sapiak Padang. Sapiak Padang. Oke, baik. Sapiak Padang. Mantap. Kurang duka war kada lu Lempo. Ah, siapa apa dulu? Siapa apa duka le? Buda sarak dulu le. Oke. Apa songlo dulu sih? Mantap dong. Oh, iya le. Mau diterro kian lu le, mau diterro miki. Itu ada kende-kende timbangan 5 kilo. Halo. Barna kuane ne? Susi bangsia atau bisanna? Iya. Malapu patola. Iya. Tama umbar ki kanai? Ye, tama jona mai Palopo na tama dame sama Parinding. Manai? Oh, Parinding le. Wah, Parinding. Parinding Bori. Parinding Bori. Iya. Nah, Dari Parinding Bori, Nene'. Buntu Lobo'. Buntu Pepasan, Buntu siapa tu? Buntu Lobo'. Udah buntu reke, Ne'. Iya. Apa tu nama? Pak Surya. Oke, baik. Mantap. Nah, mantap. Iya. Oke, pataru-taru bercerita. Iya. Oke, Pak. Seru. Ya. Ya. Oke, Anas Tuba masih menonton kah? Tidak pulang ke ini Tante Anas sini? Tidak pulang kampung. Oke, guys. Halo, Om Tepi. Halo. Om Pit. Sudah kah makan? Sudah. Om Pit mau makan ya? Ah, nanti pi. Oke. Nanti pi kita makan. Om Pit lagi. Oke, makin gendut. Siaran langsung. Oke. Baru-baru selesai. Oke, bye. Bye. Oke, kita beruntung, kita dapat orang makan. Silakan makan. Nah, masuk. Makan. Oke, nanti pi di sana. Hah? Makan bikin dulu. Ya, bisa ya. Iya. Oke, Bu. Oh, Indo'. Di mana ki tinggal, Indo'? Di BTP. Hah? Di BTP. BTP? Makassar. Makassar. Oh, di BTP. Sama cucu di sana, ya? Ada, iya. Ada juga di sini, ya. Oke, Linus. Oke, kertas kosong. Oke, baik. Mantap. Halo. Apa nama anunya? Oke, Facebook kah? Sangalla TV. Oh, Sangalla TV. Oke, bye. Saya kira. Oke, salam sama Tante Maria, Om Pi. Saribaso. Mana Tante Maria? Ah, tidak kutahu Tante Maria yang mana, biar mi nonton sendiri nanti, guys. Banyak mudah-mudahan lapor entena. Oke, tidak pulang Om Pit. Anakku saja pulang baru-baru masuk rombongan sama neneknya dari Patua, Nek Geldi. Oh, ya apa itu ni, Le? Oh, iyo. Nek Geldi, Nek Geldi. Doi Patua. Laku mana mahal ni, nak? Rombongan. Berkata, oh, itu orang kami itu ya. Ah, ya, mate dolo. Ke boy ki mate tepe-tepe na marrang ki, ah. Tadi adu kami kita pa. Udah no kamu kila. Oh, semua. Oke. Halo, guys. Hai, hitung-hitung, guys. Ilu itu, bosku. Ya. Oke, silakan nikmati ballo'na. Oke, Ujung Bambu GMP. Oke, halo guys. Oke, bye. Ya, ya te pendokiran na Neraru. Tahu ni. Wih. Ele pulang, eh. Ah. Raymond. Neraru. Halo. Oke, bosku. Pendokiran na Lira. Ini oke, mantap, Bos Rial. Kemudian Toremak. Oke, baik, terima kasih. Oke, guys. Kemudian Toremak dari Amerika. Dari Parepare. Dari Parepare. Parepare. Oke, ada Kamantau. Masih ada di tempatnya. Kukira ada Mantau. Dari Parepare. Iya. Oke. Mana penjual mentau? Oh. Berbeda, oh. Oke, Adi Omeng, bagaimana? Nakua bener apa ko ke sama kela? Suruh majama to? Oh. Iya, parallu ki bang to majama sa ita siki ke. Oi. Ayo, apa ko? Apa ya? Jadi balik sini ko majama to? Majama apa ko ka? Oh, kira ka. Ma'SIP ko ka? Tar kami ma'SIP. Wih. Aduh. Senyum dulu, begini senyumnya. Senyum begini. Senyum. Ah, ada buka kira pada. Nah, oke lah. Makaringo miki te. Le, la makaringo miki. Iya, la dikaring itu. La dikaring de. Iya. La dikiring di Pokidan lako apa anu te, Papua. La dikiring lako Papua te, ya. Le, karing te, guys. Oke, weh. Marasa le. Marasa te anu. Pakaboro itu dong. Iyo. Iyo, ta pakaboro sengki, ta pakaboro dupi lako. Nakiring ojo men na dian. Oke. Oke, pataru mi. Oke. Tae pa. Mangka berketau ku mande. Mangka. Apa itu? Ilu li. Ilu li. Kau berkapir. Oke guys, ya enaknya makan. Makan Pak Piong. Oke. Oke, baik. Wah, ditiro, ya udah sijumpa kumande berarti semakin mantap. Mereka dua. Wah. Oh, kumande berketau. Kumande. Dulu dulu kepanda ke katuan kayak gini. Iya, do pa yang siapa te do? Bersemangat. Wah. Semelaka silakan dulu. Oke, baik ya. Talo me patimbu ulun talo te kela. Talo patimbu ulun talo, maka patimbu ulun ni. Iya. Maka siapa ku patimbu ulun ni? Jumpa lagi bersama Pit. Jadi coba bersama. Boleh umur kada kuat setengah hari te, bosku. Ma'paru waktu. Bara meninina, bara meninina. Kampung. Kampung, weh. Masuk kiri kanan, atas bawah. Iate Pong Ical, buda mo tu pikakan naksirri. Apa dikono dao padao batu lako-lako pi ke soro-soro 2025. Dai Pong Ical. Marga nakua? Bulan-bulan lima pi. 2026 pi. Ke dilambi' sai salama'. Sadai bai simisa', misa' tongkonan kala. Iyo. Wala masummo makan bai simisa' ke salama'. Koe ma'raka tongan nene'ta, pande tongan to dolota. Terus ya, nggak itu laku ya? Banyak tuh ya. Oh. Oke, ta kumande dolo kaise, wae. La kumande miki dolo. Sabar aku dolo, kumande pale kupatipu paulungku dolo. Apa kumande? Ini. Kemudian ini kukuan dolo toh. Nah, tidak enak kalau tamu sama tanya kukuan dolo. Kukuan masuk ini koda. Saya tuh Pong Ical. Lain deh, sama pangan lah. Jangan pemerintah. Kalau pemerintah, pemerintah. Kamu. Ya, berapa? Kasus Pak Martin. Tia taro ia, na bisa nalambi'. Ia to mate, to kawin nalambi' bang ia. Aku kuat pangga, anu sih. Wayat aku, ianna aku mangka mo luma, mo tokor, paling kurang tak sing mangka mo sapi. Oe, ungkaraga sangkederan nongkong bongo sangatiang karang. Iya, to lorko. Iya, na ditanggung sebetulnya. Bayar 60, 60 to. Iya dong, Bang. Sambung. Dua bongi, sadole aku. Aku sambung aku. Ini kena bos pesan, nih. Ah, salah meki. Belum ada. Oh. Yang datang, iya, yang mau tuh. Ada, ada, ada. Ah, gimana ya, tuh? Lagu, anu, ya. Matahari. Oke, ini suruh yang badong makan dulu, sudah makan. Geri Pandi Datuan, Kampai Tana. Bah. Bentar tuh, Geri Pandi. Anakku. Oh, kamu. So Pandi. So Pandi. Oh. Bila melo ko bicara tiro ko mina kami. Oh, nde mbe mue. Matius Malaka. Oh, kua, oh, tentara. Tentara tuh Matius. Iya, ke tentara. Matius Malaka. Iya. Kua, halo, Pak Tentara. Oke, Pak Tentara. Geri Pandi. Kopi rampu palili. Biasa kan Geri Pandi. Kau juga Geri Pandi. Anak-anak, anak-anak sama Pandi. Siapa Pandi te? Paling Geri. Anu jo lu Halmahera. Le. Di siapa dok itu? Udah empat ya. Udah empat ya kira. Oke, satu sok, enggak. Sampai satu sok ada. Nah, ketika itu deh, enak fokus sama itu. Nah. Siang. Dan juga tahu aku sih. Aku mau itu kira gimana sih? Kalau apa dodol ke? Kalau sorak mirale. Satu. Apa tuh? Apa tuh? Apa tuh? Bara bisa ke apa tuh ya? Nah, bagian teman dekat malu kok. Tadi kita. Dia nak kada anu tu, anu mesti lalu solo lanjut tu. Oh, hai. Apa na tahu deh? Hadir Tambaru teh, guys. Ada wa Tambaru kita ya. Tambaru itu. Oke, Saribasa, Pong Pandi ya, Pong Pandi. Tus. Demo. Kumua makamban tangki lambi'na, masiri manapa' tangki karatuinna. Mari dalam sappa di karamani lempan di kalili. Iara kami barene mani kana sangpubu sangpati kanan bisara, palenda sumallang di tontong to batangta. Pangapalaya te sangpubu tontong to sarong to angin di lonte buang tontong to rurung eri dong suleng kararata. Maondolan narakai te kami to massala tau to makata, orang di pamukki tambah dudu Malaysia ni ada tontong pakaleng to lagi. Na torro ma'pasorong-sorong ma'patang kaleta, unnisung ma'pasanga-sanga matontong to batangta. Na poterang mapitua'ki mapoli'tu miparayangki na tamanda'mo, ipamala kollong pa'makassa' mapipulaku ma'papennawa. Dari kami tu nakatang palattiran nakalima nakatang maupura. Da'ta pagana sule kuba'ba na lembang da'ta pohon kalambangan to pentutuan lipu. Samarina dapat dapat dibalik ke rombongan tu lubang terwakata. Dalam di balik kata padang, dapat termel kata pelatihan ilang kata padang, dapat misi maya-maya kata mapura di pasaparan matakan. Natiran ba natiran masiang di masiang dua bunga di dua bunga. Narampu ramilan panatan di batara. Nasoli perangkan melangi jauh kalelean nuri. Ya, kedengan jauh ibarat ati paturan-turan. Tangala sule moraya mabekona lako batang ati kaleta. Tangala tibaliki moraya matering lako tondon to batangta. Tatontong pada ilunna karang kada misa panna nante kusituru. Susi to nene' rara turan to dolota. Tontong la simba buntuan rannu nene' la sibutan te kasale. Tang sitangka kauran tang silingan di porasa kurang no ngarapai bara oi narindingai. Lagi kata kita pada rampa tadi ngaduan dan tebai dan sulit pada malinta. Kita dosantu bisa rata pagantian bulawanta. Sitaru ratu jalan tadi putaru jejona katongkonanta. Iamoto rombonganna Lalong Sola Langi'. Rombonganna Lalong Sola Langi', Tongkonan Amboran. Rampo mempatumali tutung kaboro' lako Nene' Hil. La torro marintingki langngan alang lemper de, sitarru' lantang 38 sae lako 50. Sitarru'na rombongan sur. Romelus Tatuta, ST. Ketua DPRD Kabupaten Tebo, Bintuni, Papua Barat. Rampo metanda mali tu'tun kaboro' lako Habel sola Tejo. La torro marinting ijo alang leper A. Sitarru'na katongkonan kamarintinganna Jepri Aromo Joman S Sos, anggota DPRD Kabupaten Teluk Bintuni, Papua Barat, rampo metanda mali tu'tun kaboro' lako Habel sola Tejo. La torro marinting ijo alang leper D, lantang nomoro 38 sitarru' lantang nomoro 50. Sitarru'na katongkonan kamarintinganna Pastor Arda, rombonganna Pastor Arda Makale, rampo metanda mali tu'tun kaboro' lako Ne' Hil. La torro marinting ijo alang leper D, lantang nomoro 38 sitarru' lantang nomoro 50. Sitarru'na katongkonan kamarintinganna Ne' Geldi, rombonganna Ne' Geldi Patua Pasanga Batu, rampo metanda mali tu'tun kaboro' lako Ne' Hil ba'tu Nagito. La torro marinting ijo alang leper D, lantang nomoro 38 sitarru' lantang nomoro 5. Sitarru'na katongkonan kamarintinganna Pong Jusri, Pong Jusri Sumbawa, rampo metanda mali tu'tun kaboro' lako Pak Surya. La mentamaki lantang nomoro 30 sitarru' 35. Sitarru'na rombonganna keluarga Ne' Nita, keluarga Ne' Nita Parinding, rampo metanda mali tu'tun kaboro' lako Pak Surya. La mentamaki lantang nomoro 30 sitarru' 35. Sitarru'na rombonganna Nene' Wanri, rombonganna Nene' Wanri, Tallang Sura' Buntao, rampo metanda mali tu'tun kaboro' lako Ne' Hil. La mentamaki lantang 38 sitarru' lantang nomoro 50. Sitarru'na rombonganna Papa Tia, Papa Tia ba'tu Albert Madaun, Sangatta Kaltim, rampo metanda mali tu'tun kaboro' lako Ne' Hil. La mentamaki lantang nomoro 38 sitarru' lantang nomoro 50. Sitarru'na rombonganna Ma'gil, Ma'gil ba'tu Massi Madaun Patua, rampo metanda mali tu'tun kaboro' lako Ne' Hil. La taro marinting jo lantang 30, garas taro lantang nomoro 50. Sitarru' rombonganna Ma'gil. Ma'gil ba'tu Massi Madaun Patua. Rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Tanta Lusi. La taro marinting jo lantang Tanta Lusi. Sitarru' rombonganna Ne' Doling. Ne' Doling Bamba Tiro Padang. Rampo ma'tangkian suru'. La indek inan nomoro 1 sitarru' lantang to ma'rapu. Sitarru' rombonganna Bapak Meki. Bapak Meki Palopo, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Pak Surya. La metama ki lantang nomoro 30, sitarru' 35. Sitarru' rombonganna Siska. Siska Lamban, jomai Batan. Rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Ne' Arsel. La metama ki lantang Ne' Arsel. Sitarru' rombonganna Ne' Sian. Ne' Sian Sombo. Rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Ne' Lira. La mentama ki lantangna sia Ne' Lira. Sitarru' rombonganna Manda sola adinna. Manda sola adinna Sombo. Rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Pak Noel. La mentama ki lantang 30, garas taro lantang 50. Sitarru' rombonganna Ne' Eko. Ne' Eko Parinding. Rampo mempatu lako Pak Surya. La mentama ki lantang nomoro 30, sitarru' 35. Sitarru' rombonganna Ma'gil. Ma'gil Patua. Rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Ne' Maria. La mentama ki lantangna sia Ne' Maria. Sitarru' rombonganna Pak Parel. Pak Parel Makula Karasi. Rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Ne' Hil. La mentama ki lantang nomoro 30, garas taro lantang nomoro 50. Sitarru' rombonganna Ne' Kapeto. Ne' Kapeto Tongkonan Pong Pose Buntao', rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Ne' Hil. La langngan ki alang leper A, sitarru' lantang nomoro 30, garas taro lantang nomoro 50. Sitarru' rombonganna Pak Gian, Pak Gian Puncak Jaya Papua. Rampo mempatu lako Ne' Hil. La langngan ki alang leper A, sitarru' lantang nomoro 30, garas lantang nomoro 50. Sitarru' rombonganna Pak Geldi, Pak Geldi Deri, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Ne' Hil. La langngan ki alang leper D, sitarru' lantang 30, garas lantang nomoro 50. Sitarru' rombonganna bati' almarhum Ne' Kappa. Bati' almarhum Ne' Kappa Tiro Bamba, Tiro Padang, rampo ma'tangkian suru'. La indek inan nomoro 1, sitarru' lantang to ma'rapu. Sitarru'na rombonganna Ma' Sultan, Ma' Sultan To Pondan, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Ne' Hil. La langngan ki alang leper A, lantang nomoro 30, garas taro lantang nomoro 50. Sitarru' rombonganna Ma'gil, Ma'gil ba'tu Massi Madaun Patua, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Tanta Lusi, la mentama ki lantang nomoro 97. Sitarru'na rombonganna keluarga Ma'remi, keluarga Ma'remi Tembamba rampo tongkon mempatu lako bapa'na Kiki. La umbatarru' katongkonan la mentama lantang 21, sitarru' lantang 26. Rombonganna Jepri, Jepri rampo tongkon mempatu lako bapa'na Kiki, la mentama komi lantang 21, sitarru' 26. Rombonganna keluarga Pak Yona, keluarga Pak Yona Timika, rampo tongkon mempatu lako bapa'na Kiki. La umbatarru'ki katongkonanta la mentamaki 21, 26. Katongkonan rombonganna keluarga Mariana Baratau, keluarga Mariana Baratau io mai Jayapura. Rampo tongkon mempatu mali' tu'tun kaboro' lako sia Pak Kiki. La mentamaki 21, sitarru' 26. Katongkonan ba'tu rombonganna keluarga Kalua Sarungallo. Keluarga Kalua Sarungallo Jayapura rampo tongkon mempatu lako bapa'na Kiki, la mentama 21, 26. Rombonganna keluarga Mak Nurdin, rombonganna keluarga Mak Nurdin Ge'tengan, rampo tongkon mempatu lako Kiki, la mentama 21, sitarru' lantang 26. Katongkonan kamarintinanna keluarga sia Pak Lala, keluarga bapa'na Lala, daya mai La'bo', rampo tongkon mempatu lako bapa'na Kiki, la mentama komi lantang 21, sitarru' lantang 26. Sitarru'na rombonganna keluarga besar, keluarga besar Kabid Bina Marga PU Kabupaten ni Papua. Tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Noel ba'tu Sigit. La langngan ki alang leper D, sitarru' lantang 30, garas lantang nomoro 50. La kikua susimo sangrara'ta bagan tanan bulawanta, nalambiran nani puduk kami to pasumbungan puduk, nadeteko kallengko nalilaki kami to pongkuran paulelean. Natontong kiparampo kaboro' rokko suleng karara'ta sola nasang kumua tabe'. Denni mani tami sangrara'ta bagan tanan bulawanta, tami tanda bu'tun taraka pempatuan taraka tang malleso. Lidan tama talinga duanta la kukua tabe' tarampo pakalola inde meja protokol, namasero pindan tu diona bagian tananta. Nakuami taruk pulahanna, inde dao Sindo Yohana Manti, angga mana' sariwanna inde dao rara' masokanna tongkonan Po'pong kumua, tang merrau ta'nak te kada kurrean sumanga', tang mento'bok bilak te bisara polean paraya. Belanna sanda longi tu dalam pa'kada kurrean sumanga', sanda kaludenni tu dalam sa'bu polean paraya. Belanna naambi'ki' mabekona sangka'. Sangadianna karampoan taria massola nasang, naturu' pa'inan kalua'. Langngan kitimang ma'bulo lollong, dirande ma'ao tangkille sondenna saupa'. Na iate mai katongkonanta la sumpu lolokna la upu' pendaunanna. Na sumpu lolokna katongkonan upu' pendaunanna kamadandenan. Tapada sule banuanta sola nasang lumokkon tadalo wata tangga mairi' lako lantang sarambingta. Tontong bang taruk turingana inde tongkonan. Ondong raka kami to masumbungan puduk to maumpuran pa'ulelean. Kitontong maramello duang massambayang langngan Puang Matua dao tangngana langi', te dao tu to mamparara', te dao lisunna Batara Tua. Te dao Puang disura' okoranna, dipolintong sussareanna, disampa' doti langi' kaisunganna. La tontong la mentiro solo' nenne', la memang talumele. Tontong la umboro'komi wai sangpinda, la umpi'pikkomi tanda marendeng, anta masakke mairi' mardindin massola nasang. Natoyang iluran dan nalalan te mai bala. Malang samba lulu napantidakan te mai kasanggangan. Tassule tang titodo lentek lumokkon tang tiesso kambutu lako banuanta sola nasang. Iya. Belanna ko te. Belanna ko den pate karcis misa' tercecer te meja protokol. Sala garaka puduk, kurre garaka lila na dipampang lako. Belanna tontong bangki' siulang kite mai katang palambiran. Tutuang sikarende kite mai katang maupuran. Iamotu rombonganna Bapak Tino, rombonganna Bapak Tino Tambunan. Rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Ne' Hil, la torro marintingki' jo alang leper A, alang leper D, sitarru' lantang 38 sia lako lantang nomoro 50. Iya pa'inan kalua'ta, rampo situlak bating tama te luba'ba dipamaluangan, kenden sitanda mario tama te tarampanga dipamasangka, ditimang ma'bulo lollong, dirande ma'ao tangkilesoan. Keluarga ibu dong punya, oke, spill pembina dulu gitu, tak berjalan terus. Kita emang sangor-ngor tata dong kita. Rombongan deh. Baru bentuk. Woi. Karuramo itu. Iya, bilang gua toto menggarapa, rara buku sama de. Katongkonan lan te allo totemo. Langan lagi patarru pasiang tanda butunna, lagi pamale sengkati paranna. Tete mani kenali dua tamate katongkonan lan te allo totemo. Iamatu rombonganna Pamoraya. Rombonganna Pamoraya Kareran Mendete Makale. Tu rampo menanda mani lako Andreas Membali SH, ba'tu Pak Surya. Tu manda'mo katongkonanna lantang 3135. Oh, Rosi. Iya. Makasih, bisa mipamale to ulunna. Pamale ulu terong dolo. Nomor polisi DD 1488 XA. DD 1488 XA. Tabe' takaringan kaleta, tapatorro bellong pejona tassu' tu keluarga. La kikua tabe' lako torro to parengnge', sisola sangsitel mabutena. Tabe' lako to ma'parenta, sisola aparatna, lako Pak Kapolsek, Pak Danramil. Tabe' lako Bapak Pengantar Majelis Gereja. Sia tabe' lako torro ambe', torro indo'. Lalanna te tondok la bu'tunna jomai batu pira-pira ba'bana lembang. Melo ke rapa'ki' sangattu ta pamale te salu kadadian. To lanai dia tu lu tedong pa'batang ko male mayanina. Jadi iate la tapamale te salu kadadian. Na kebetulan den sia te torro tomatuanta, lu dao mai lambai te apa iate, amo to ta pamale mi dolo te mambela-belanna, masiang opa tu mandappi'na. Iate ulu bonga inde, la lu rekke Tongkonan Layuk Kairo. Sangpasang dopa namane kupaninani te atena. Jadi lako tomatuanta Puang Ramba, na dappa na sali na pamale. Iate misa' inde la lu tama Tongkonan Malenong. Malenong, te Sangpasang. Ia duka la umpamale dako' to la salu-saluangki' tu nene'ta. Iate misa' inde la lu rokko Tongkonan Layuk Bambalemo. Salu kadadian te tania palalan ada'. Jadi salu kadadian te. Dako' pa jona salu-salui. Nene' Hilu bangsi? Sala kadana. Tae' sa'de sangaleto. Tongkonan Bambalemo to Tallang. Ya. Taissanni sola nasang. Iate tapatama di gereja dolo te misa. Penggaronte. Ko kamu abang papa te, iate derma, pira-pira mamo, alani. Jadi lako tomatuanta Puang Aramba na tabe' mimale mamai. Mipamale pi te sala padadian lulangngan Tongkonan Layuk Kairo, kalau tama malena. Kami butuh te tamate sia kita sola nasang. Ah, pentallu sama sikosikan. Jadi tarapa' sola nasang, namun kusia temi seksi lalu ma'jama, na pokadangki terre torro tomatuanta, te jona salu kadadian lulo'na mai Sangalla', Batualu, sia domi Kairo. Semangat tu waktu nabengkan anakku, Selim. La mekatabe'na lako olo palabita sola nasang. Lako pemerintah setempat, sisola keamanannya, baik Danramil maupun Kapolsek. Tabe' lako to parengnge', ambe'-ambe' tondok, sindo' sia siambe', inde buntao', atau butunna io mai lembang-lembang senga', na lako to sae tongkon ma'bui mata, den te ulu tedong, lalu sau' Sangalla', iamo tu langngan Tongkonan Layuk Kairo, na sau' Tongkonan Maleno, tu napasadia te ampoku inde, tandana kilalai tongkonan kadadianna. Iate langngan Tongkonan Layuk Kairo, tandana sibasse Puang te paya domai Tongkonan Layuk Kairo na to kau. Jadi iatu Tongkonan Layuk, pissanna sotalu lembangna. Tongkonan bangsawan yang paling tinggi, itulah Tongkonan Layuk. Ya. Jadi tongkonan bangsawan yang paling tinggi to Sangalla', iamotu Tongkonan Layuk Kairo. Susito. Kemudian, dako' pakusalui, te kulanjutkan ni tapi lalu sau' Maleno dolo. Iate lu sau' Maleno, masissing kadadian. Tandana kumua iate to mate dadi lo mai Tongkonan Maleno. Iate Tongkonan Maleno, tongkonanna Puang Galugu, tonna sibali Puang Tumba Samba. Na dadi tauanna, dadi Puang Dola Longkila, kunei dadi Lionan Doku, nanai duka dadi sia Ne' Patongkon, nanai duka dadi sia bainena Jaksa Pangmasa. Kemudian Puang Nangka. Iate Puang Nangka male puaine Bunga do Papa Bulu-bulu. Perbatasan Palipu Kalimbubu. Na dadi Puang Tangnga Datu. Puang Tangnga Datu male lako Buntu, Batualu. Puaine Pumba Sepetio. Anakna Puang Pasiakan io Buntu Batualu, wati'na Bulu Bulaan. Sola Datu Kelali. Jadi iatu nalompo baine Puang Tumba Sepetio tu Puang Tangnga Datu. Dadi tau lima. Dadi Puang Tandean, nene'na ambe'ku to. Dadi Puang Bassang, dadi Puang Dosello, dadi Puang Tumalin, dadi Puang Laidoang. Iamo membati de muntao to. Puang Laidoan dadian Puang Dadi, dadian Ne' Sirande atau Kope, dadian Lai Moutang, tu nanai anakku Ne' Selin Dadi. Kemudian Yona Dadi. Kita kusala ia te Dadi si Puang Dadi, sibali Ndo Wai, na dadi tau tallu, salah satunya Sanni, Sanni. Iamo nanai dadi te to mate te. Sanni. Jadi susi to. Nanai dadi te to mate, lo mai tongkonan Malemo. Kemudian langngan tongkonan Layu. Dadi tak lo mai te to mate lo mai tongkonan Layu. Jadi kupamulai do mai tongkonan Layu kae to. Tongkonanna Pattala Bantan, tonna sibali Petin Babulan. Ia te Petin Babulan, anakna Datu, Datu Baine, tonna sama to menani, da mai Kesu. Jadi Datu Baine atau Manaik da mai Kesu tonna sibali tu Mangkali Buntu, salah satu anakna Petin Babulan. Male sau kae to napobaine Pattala Bantan. Nadadi tongkonan Layu lo, nadadi tau da'dua. Dadi Puang Mantutine sola Petin Babulan. Puang Mantutine sibali Tangga Bulan. Tangga Bulan nadadi tu tau tallu. Dadi Puang Bassang Bulan, dadi Puang Timbang Boto, dadi Puang Panggalo-galo mai lako Bone. Puang Bassang Bulan sibali Batu Bulan, nadadi Puang Pasiakan. Puang Pasiakan male tama Kalibang pobaine Bulan, lan anakna Puang Lai Katangka, dadi Salle Palisu. Puang Salle Palisu sae napobaine sampu pissanna Puang Sopaua. Dadi Puang Kali lo Kalaulu, sibali Bubun Labi, nadadi tau annan lo. Salah satunya Tumba Bumbungan. Tumba Bumbungan sae napobaine Puang Palodang atau Puang Matitu Seko. Nadadi Puang Sapang, Puang Sapang pobaine Puang Lai Lempan, dadi Puang Galubu. Sibali Puang Tumba Samba. Jadi, nadadian Puang Nangka. Nadadian Puang Tolong Kila, Puang Nangka. Nene'na te to memboko'mo. Jadi jelas ne to. Kemudian, ianna diosso do mai Puang Timbang Boto simuno Bassang Bulan. Ia duka nadadi Puang Tepaya to, tumpa den basse. Sola to kau. Na diosso sokko nanai dadi Puang Lai Bana. Puang Lai Bana sae napobaine Puang Pulo Padang sampai minta songko. Nadadi tu Puang Tunde. Puang Tunde malele Lengke Tengan. Pobaine disanga Tumba Tarbiasa do. Patina Puang Pula. Nadadi tau lima do. Dadi tu Puang Sombolinggi, dadi Puang Tango, dadi Puang Tang Ditula, dadi Puang Tobo, dadi Puang Tang Dilinting. Puang Sombolinggi male lako Batualu, pobaine Tumba Bale yo, to Katapi Papa Ria, nabangun banua yo, to Katapi Papa Tallang, nadadi tau a'pa' yo, salah satunya Tumba Samba mai tama Maleno. Sibali Puang Galubu lan, nadadi Puang Nangka nene'na te to mate. Jadi jelas ne to, dadi duka ia tongkonan Layu te to mate. Sia ne sedi na tau mentu keluarga inde. Unto tuba bati Puang Laidoan. Ujang sama mai jelas inde to. Te suara buda-buda tabara salama sola nasang. Leng dalam baita. Tapi mana? Walai kita tadi udah tadi. Ya, te tau kalian. Sama, ya. Iamoto tu salu kadadian, tu mangka nasanguangki to matuanta Puang Ramba do mai Sangalla. Patorro jong lu makale tu to matuanta itu. Iatu nanese Laidoan, Puang Laidoan, lo karengke Ne' Marin, sibali Burri, nadadi Kope sola, dadi Dade sola Kope na Lai Baurang. Oh, taissanni sola nasang. Iate lalu rokkono Bambalemo, tang kuissa sale te saba' bene Nenek Tandi, ini kan Nenek Tandi, sali te lu rokona Bambalemo. Ya. Bambalemo to Tallang. Masiang apa pirana? Iate te dong lu tama gereja ina. Alai mi ira-ira mi bene te mi teman-teman te dulu alam kira ni lamore. Dia kami pamale bisa tende to Tallang ini. Ya, kami to tama watang-watang nangke lako te tang nabelang ya karenda. De jo. Iate sangpasa, la lu rokko tongkonan Bambalemo to Tallang. Ia sia nikua Bambalemo to Tallang battuananna nula sissing kadadian. Ditandai kumua iatu tongkonan Bambalemo, anakna Kattu, tu Datu Bondang, nadadianni tu Baka, na Tumba to Gandang. Na iate Baka iamo tu Moke Buria. Tontoroi tongkonan. Nabu'tu tu mbe'na anakna Tangalolong male liang Karuaya. Nabu'tu tu Santa Manik. Santa Manik. Nabu'tu tu Pong Kalussung. Nabuaki iami nene' kidang petai. Iatu Pong Kalussung sibali Baka. Buda anakna tu Baka. Patae kupura lalu salui. Iamo tu Ndo Somewai. Lola pobaine anakna Roe. Tu Tekken Bassi, nabu'tu Pong Somewai. Jadi iate to mate bai ianna aku ke diulai jongna mai Barereng na Bambalemo, mekaindo'na lako. Tapangi sola nasang bisamo tasilsilakan to. Iate atena saba' tallu sulu' tu Datu Bondang, anakna Pemali sola Kattu. Disanga Bulang. Iatu bati'na disanga Kadang. Iatu Kadang, bendanmo diong Barereng tu tongkonanna Kadang siulu'na Datu Bondang. Iate bale, bendan dukamo lan Suluran, nabendanni Siapongira. Jadi iate Kadang ia la nanai male te atena kasikamaseanna te tongkonan, to siulu'. Dadi lalu liang Barereng te atena, torro diong tongkonan tulunna. Iakenni kuatang leluk, lalu tama ia Ne' Mallun. Saba' anakna Ne' Mallun tu Pemali. Jadi padang to kuparampo lako kita, sola nasang kurre sumanga'.